Bah alors ça, c'est La Vie est belle. C'est un vinyle très rare que mon pote Greg a retrouvé dans une caisse mêlée en fait de vinyle qui était à son père. Et c'est un peu genre un film qui symbolise notre enfance, en tout cas pour nous les enfants qui sommes nés dans les années 80 et début 90. Enfin, il y a beaucoup de gens qui ont vu ce film avec Papa Wemba comme acteur principal. Et j'ai été sur Apple Music, sur iTunes, sur Spotify. Ce vinyle n'apparaît pas. Enfin, il n'y a pas de CD de ce soundtrack. Donc c'est presque un. C'est quelque chose de. Je l'ai pas pour longtemps, donc je vais en profiter. Et il y a tout le soundtrack avec Pépé Calais, Tchalamwana, Papa Wemba, Zaïko Langalanga, donc tous les pontes de la musique congolaise de cette époque. Et voilà, c'est notre enfance et ce qui fait qu'aujourd'hui on est devenu ce qu'on est. Ça c'est clair, ça c'est bah, voilà. On duplique le sample et on cherche un autre petit truc, un autre petit passage, et à chaque fois on avance comme ça en fait. Donc là, ce qu'on va faire, c'est qu'on va commencer à enregistrer le projet. Et on va pas passer genre. On va l'appeler La vie est belle, hein. On va essayer peut-être de lui mettre. De lui appliquer des petits filtres, des trucs comme ça. Déjà, on va lui mettre un petit. Pour lui donner un peu plus de. On va le faire un peu saturé. Après, on cherche un petit snare sympa. J'aime bien ce truc. Voilà, là, je sais que le kick ici, il est hardcore, quoi. Ça, c'est un de mes kicks. Je sais pas pourquoi ce kick. Très dry, mais.